Elin, Meek ydw i, a dwi wedi ysgrifennu llyfr Wynne Evans o Gaerfyrddin i Go Compare. Mae'n rhan o gyfres Amdani ac mae'r llyfr ar lefel mynediad. Sgwrs a Wynne Evans o Gaerfyrddin yw'r llyfr. Mae Wynne yn siarad yn onest iawn am ei fywyd, am ei deulu, am fod yn fachgen yng Nghaerfyrddin, mynd i'r ysgol ac yna astudio yn Llundain a dod yn denor proffesiynol cyn dechrau canu ar hysbysebion Go Compare. Felly dyn ni'n cael hanes Wynne i gyd a'i hanes e nawr hefyd. Felly mae'n onest iawn am ei fywyd. Felly gobeithio byddwch chi'n mwynhau. Yn y canol mae llawer o luniau personol Wynne, felly llawer o luniau ond fe'n canu ac yn y blaen. A hefyd ar waelod pob tudalen mae geirfa, felly dych chi'n gallu gweld y geiriau dych chi ddim yn ei deall falle ar y gwaelod. Felly gobeithio byddwch chi'n mwynhau ac yn dysgu llawer am Wynne Evans.